matangak man iti 5 kilo ti karne ti baboy. Nagadun ngay, apay birthday. Adda simbangpet a bisita may maray. Bisita yo ka, DJ nakitak alimabas dito'y alalaki. May mat nagbakasyaw, di kanakan ni Badungkaw. Kanakan na dayjay. Professional maray. Iso asaan mat abasta-basta ti sagana mi kenkwana. Aya. Ket no maestra. Profesional ngagpaisaw. Amen, akaanakan ni Badungkaw, professional maray. Saan da basta-basta. Mabit lang, daikan ka itigap gatangam. Sige, maray. 5 kilo Nakilo na gituyan, sasagay sa akilo. Sige, maray. May 1, 2, 3, 4, 5. Thank you, maray. Thank you. Ipasidak iti professional akaanakak daytoy maray. Wan, amukon. Dimon ulit-ulitan. Amo maray, amin nga men akakabsat ni Badungkaw. Professional. Adda ka a maestra, adda ka a maestra. Yawid mo day ta karnay maray, taing kalutwan, ta amang ano mabisinan tay kaanakam. Professional ko na muta. Professional akaanakam. Hey, kasta! Badaw, ayan tay professional akaanakam. Maturong pailaang. Anyat orasan, pangaldawang, aging gaita nakaturog pailaan. Kasta talaga. Professional nga raw. Tulungan nakaruden nga aglutaw. Tanakababain mo numabisinan ti kaanakam. Si kalangin ti agluto ta mangibitinak pa iti banderitas. Banderitas? Why? Apay, agpiesta tayo manan. Tapay pista lang ti pangusaran ni ti banderitas. Ipasikat kumot pinasyarnak di professional akaanakak. Asino nga iti kadwam amang ibitin kadagiti banderitas? Ni Kwarog. Why? Tangdanak ni Kwarog. Dua kami amang ibitin. Tata ba daw? Sakmutlatan ti umuruli amang ibitbitin iti banderitas. Sika, nakapayong ka lang dita. Baybayadan ka tapno agtrabaho ka. Saan ka ngagreklamaw? Pag meriendaan na kumamot Basta agtrabaho ka. Nagadukat a reklamo mo na ya. Adun tinaibitin ko a banderitas, tata. Kita kaslapistan ti kabildatan. Talaga nga agpista. Dati professional akaanakak. Talaga ka di a professional ti kaanakam. Don't question. Baybayadan kaya nga agdamag. Damdamagak lang, mate, no talaga a professional. Naulitin na pa ilan. Kaya't mautasan ka swilduan! Ay, samot tata. Gayam! Ala, agtrabaho ka! Ado pa'y tibitin mo a banderitas! Pastor! Yawat naman kanyak ti si Daon. Tuyang, si Daon ka no, kung natikadakat! At tayo bunsay. Tipay na po eh. Yawat yung kanyak. Ato'y kaanakan! Nagpudot mo dito yan nyo. Tuyang, nagpudot ka now! Anya ngay ti maramida kat sa anak pa'y anak kagatang iti electric fan. Ay, tumakder ka ditan at apay-payam! Uwain. Napudot ka ta. Sa anak makapangan. Dua kaming kinituyang ka. Amang paypayken ka bunjeng. Good! That's good. Anya ka no ba daw? Diyan mo English day, chay. Professional nga kay. Anya ngay nga ruti kayat asawin di mbagana. Damagag tumadamdama. Pigsaan nyo at imang paypay kanya. Ay, pigsaan tapay ka nung siya. Basta. Sige, pay-pay. Taba, tulang kendi kulangan tinabati iti 5 kilo ababoy nga impasidata kini bunjay. Nagreklamo ka kadaywan now?
Mas daawa kalaang. Ay kat maawatam latan ata, dakkel mo't ataaw. Bataw, talaga ka di a professional ti kaanakam. Natural. Mistro nga raw. Apay saan mo amadlaw ayaan, naglaing iti Ingles. Namnaminsan lang ba't ang naging lice? Mga nakit din. Ila madlaw mo, Mike. Ay, oray la si makiti kilik-kilik ang nagpay-pay-pay kinkwana. Oray siya nga raw. Anusan tan ta professional nga raw, deka na ka. Ay nasayata nakapasyar ka, paray. Wine. Mayak dito'y barangay hall ta umay ka man niyam amo dito'y professional akaanakak paray. Da. Ayan na ti kaanakam, ngayam amam. Agure ka. Pasensya kayo na, ta ita kaila masikasaw. Ado ti tao ket itay. Nabayag kayo nga agur-uray, paray. Saan matunay paray? Ket ayan nga ron ti kaanakam ngay. Ne. Ayan nanda di abunjeng. At talang ditili ko na kita ya. Baka isudya agur-urok ang nakatugaw, paray. Na. Wine. Iso paray. Turog mo't gayam. Ay, mabit lang taringag. Saanin, paray? Ang mga nun na puyat, bayam amaturog, di mo ririingan. Ay uray nakaturog, yam amuklatan. Parinteng, ni Bunjing da ito kanakak. Bonjeng, ni Parinteng, kumpare ka kapitan. Naa. Ita, amo yun ti may sakin may sa. Oh. Adto'y ti siya nga buti nga arakan pulutan a pagsangwan nyo kini Bunjeng, kwaraw. Na, apay ngay? Agminmin nulagat kayo madlatan. Ay sana kasasan! Awan tingin nerngeran ditoy. Kayat ko nga gayam kayaw. Sige, agsik hands kayaw, kas tanda ti panaggayam yaw. Na, Kasano nga ginalamano kamay? Kat nagtadamot ti kusilap ti kaanakam. natadamaya. Kit no nakamudmudal. Bunjeng, agsik hands kayaw kini kwaraw. Kaslamot mapilpilitan. Bunjing kanakan. Agisum kamot atap no prince kayo kini kwaraw. Sige nga raw tayo. Princeton, Bunjing. Kasta. Ala, ibati kayo dito yan Aginom kayo. Libre, di tayo inuman yaw. Apay nga imbati matan ni Bunjeng iderwar bataw. Ay tatno makapangantamot iti nasaya at no, da dito'y balay. Ay na, tayo talag pay-pay-pay ti aramidan ta. Amangan matno di na mo ti agawid dito'y balay. Saan ka madanagan? Ta itulog to ni Kwaraw. Ay, amangan lakit din no agapadakin ni Kwaraw. Pingaglaban da ngay. Saan? Ala, agluto kakit din. Tamangan tamamay. Professional ka kanaw. Pudno aya. Abay, agdwa-dwa ka. Wine. Sana ka mamati mistro ka. Nukayat mo di testingan ta. Sige, game. Sige. Agdamag ka kanyak. Urayan niya kabailak asang batan. Sige man. Anya ti English ti lang ka. Kita, mano talaga nga maestro ka? Cucumber! Wrong. Na. Apay nga imbaga marong. Ket no pineapple. Cucumber kunak na Pineapple. Cucumber! Pineapple. Di naksuruan si ka. Uray chip tanod ka. Saan ka mat professional? Kastagayam up. Anay! Sakmat mo! Ay, kwa. Di mo matunay pigsate pa nagsangit mo si Kabundeng. Matitiling akmay. Ayoray an-anwam ta na sakit tinagkabibaw abibig na. Agasak lang nga ruday. Neka. Bumtak sa matin tinapahid ko. Sumartin ka matin Jack may concentrate nga agasan day ta nagkabibaw abibig baw. No kastaman ti ugaw baw. Goray ka man.
tay nakmangala iti mang pasardeng kenuana. Ala, di kagdana kanakan. Tainton bigat. Mapantay iti balay ni Inting Batingteng. Ireklamo ta dahi ako araw. Adelaw, no di pa'y la sumardeng day takanakam. Iti panagog ugaog na. Jaklamaw. Agore ka. Purbay purmut akayo dahi tayo nalamang. Won! Agtal na kabunyan. Kayat mo, taibaot ko kan katay. Kayat mo, Kita, Na. nagtal na dagos. Goodbye! Apay, pudno at dinanog ni Kwarog ti subsob ni Bunjeng. Awan mo't nadamdamag ko akas na mare. Nakaamwam. Ni Mari Tuyang. Naistorya na kanya kidiin may ginmatang. Ay insikreto manan ni Kwarog day taan na pasamak Apay, anya tiga po na at dinanog ni Kwarog dayjay Abunjeng. Kaya tinapasamak bunjay. Apay adinanog na ka ni Kwaraw. Saan nga kinaawatan no sinyas? Isungarod na siya kontiag sa uparay. Taga po itinakaro pa nagkabibaw ti bibig ni Bunjing akaanakak saan ang makasaaw. Mga no... Nuan niya? Linuloko na kiti ibagam. Ay saan? Kaya mamukang paray. Agtalag kamot kanyak auray awan kwartak paray. Ay nasasayaan no paayaban tayo met ni Kwarog. Tapno maamuan tayo ti puun ken gapaw. Ti amay. Anya nga inteng, nasangputam ni Kwarog iti balay na. Napanagpasada. Amangan mo't no aglemlemang, taam mo na abasol na tinapasama. Ay di mo ibagaday ta. Nasken amaamuan tayo ti kinapudnaw. Rombeng apatas ti panangdengeg mo iti dayta inteng. Tama perdi tinagan mo no agbalin ka abayas. Isumit. No basol ni Kwarog, nasken nga ikam iti pagnakman na. Sana mabalin na basta latan dumanog no kayat na. Uwan nga raw. Sapay kat bisita ti dinanog na. Ken maysa, chip tanod ti kaanakam. Imbes nga iso ti mangidaulo iti linak ken kapya, isumat ti mangidaulo iti gulaw. Bunjing kaanakan. Naibagam ka rin, dahil ta nagkabibaw abibigmaw. Medyo akal. Into nagsasango tayo kada kapitan, makasao kan taon. Unangkal. May bagakton ti puot ken gapo. Istoryam to amin ken kuana manipod drogay aging gainding na. Una. God, kastoy teramidam. Agin Sa sangit kan tupay Pigsam ta sangit mo. Tamaw. Nalaing ka nga agugaog kay. Anya pa'y teramidak, angkal. Ibagam, nasakit pa ilang tibibig mo. Nasakit apirpirme. Kasta ti ibagam, white. Komporme ti agwarwara sa chismes diti kabildatan, Kwarog. Siga kano tinangdanog kan ni Bunjeng. Makamudan, anya ti panunutin da. Anya nga minaya ti pudno. Diyak kaya ti agsaw di taw inana. Ijayak tulangan sangwanan ni angkel ko a kapitan. Ijay ti pagsawak. Sa bagay. Ibagak to amin ijay. Walang labis, walang kulang. Itata nagsasangot ayan. Kaya't ko, amaamuan ti pudno ang napasamak. Mabalin nga umunang agsaw to'y agrabyado aka anakak paray. Sige. Sikat umuna nga sa Bunjeng. Go, Bunjeng, go! Anay! Nagsakit tinagabi mga bibig ka, anay! Stop! Agsao ka. Saan ka nga agsangit iti nakapigpigsa? No di mo kaya ti agsaw. Siya kung ti agsaw. Go, Bunjeng! Sana. Sak nga ro doon timbagan ni Kapitan. Stop! Maudin da ito'y agundawin mo. Agsao kan si ka Bunjeng. Go, Bunjeng! Dinanog na kiti nakapigpigsan ni Kwarog. Stop! Apay adinanog mo iti nakapigpigsa kwaraw. Kasanaw?
kunanakit din ak cucumber kano ti English ti langka. Go, Bonjeng! Kat no, ipilit mo mat pineapple. Stop! Day talang tinagapaan yun. Agoray! Agoray ka, pare. Day talaan ko nam? Na, Dakkala ba nagtinagapaan da? Saan akas ka rin na? apa, si kaparay. Anya ti English ti langka. Amo ka! Na. Adaprot na! Joseph Rap! Kamali paray. Wrong answer. Kung namlam ang mumay, anya nga rin ti English na. Guyabanaw. Yay! Anya nga'y tinagsasaritaan nyo kada kapitan ba daw? Gulo ka dahin? Ay saan? Tan na urnos mutlaang. Ni mutla kwarog tinagpakumbaba. Kahit ningay bunjang. Nagsuri mat kini kwarog Di nagpinakawandan. Kahit into nagawid inton bigat, itulod mi kini parinting iti ilay. Nakaluganan ni Bunjing iti basparay. Agawid ta na. Bye kanakan! Ingat! Di mo talyawin ta itay pa nakapantibas. Ay agawid ta nga roden paray. Agure ka. Abay, Saan pa yan alpas ti gulo iti nagbaitan ta? anya agulo manan. Awan ti amok agulaw. Jay English ti langka ngay. Sadak akumbinsido at Joseph Pro ti English ti langka. Sanak mat akumbinsido aguyabano ti English na. Imposible, kamali tayo tasong batmaw. Kunak man no professional ti ka nakam. Pay nga ultimo English ti langka di na amaw. Kung kunaklaan mat namati kayo matadagaw sa... Sino nga rod kada tayo itat ti usto ti sungbat na? Saka, ada nga rod brot na, di Joseph Rap. Na. Ay na, agpapada kayo akam maliti sungbat na, kapitan. Angam tinapatag kat tinasayang at apanang pasangbayo iti bisita nga imay pimasyar ti tabaranggayo. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ala daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawan na ng labida tayo, anay! Kapitan Enteng!